Ya, dari selatan arah Pasar Bawang ini adalah jalur menuju ke Dieng. Ya. Bisa kita lihat di sini. Ini adalah masuk desa Candi Gugur, Kecamatan Bawang, Batang, Jawa Tengah. Dan sebenarnya di depan kita ini sebelah sini ini adalah Gunung Prau. Hanya saja ini sudah mendung, jadi tidak terlihat jelas Gunung Prau di sini.